bertemu kita dalam channel saya hari ini, di mana channel ini bertujuan untuk saya bercerita pengalaman pada rekan-rekan di luar sana yang mungkin senasib dengan saya, yang berhadapan dengan penyakit anxiety disorder dan panic attack. Saya rasa ramai rekan-rekan di luar sana yang melalui pengalaman yang sangat-sangat sukar, pengalaman yang mengerikan, pengalaman yang menakutkan berkaitan dengan penyakit ini. Ya, saya salah seorang pengidap penyakit anxiety disorder ini dan juga panic attack sejak dari tahun 2017. Dan sewaktu mula-mula kena dengan penyakit ini, saya memang tidak tahu yang penyakit ini adalah anxiety disorder, sebab penyakit ini dia bermula dari perut. Yang mula-mula saya rasa sebelum kena penyakit ini, saya sakit di ulu hati, yaitu macam terkena gastrik, macam lah memang gastrik, dan tidak sangka bahawa perkara itu yang menyebabkan kehidupan saya berubah 360 darjah. Memang sangat panjang cerita kalau perlu diceritakan tentang penyakit ini. Tapi di sini saya ingin berkongsi pengalaman kepada kawan-kawan, ingin berkongsi cerita tentang macam mana saya mula-mula dapat penyakit ini, macam mana kesukaran yang saya hadapi, saya struggle untuk melawan penyakit ini, dan macam mana keadaan saya sekarang dalam menempuhi hari-hari dengan ada anxiety dan panic attack. Oke, untuk hari ini saya ingin bercerita tentang macam mana saya mula-mula terkena gastrik. Itu saya ingat lagi cerita itu ataupun kisah itu pada tahun 2017, awal tahun 2017, yaitu bulan Januari, di mana saya terkena penyakit ulu hati, gastrik ataupun sakit ulu hati itu sewaktu berada di tempat kerja. Saya ini bekerja sebagai seorang guru. Jadi biasalah kalau awal tahun tuh memang sibuk sikit dengan, bukan sibuk sikit, sibuk banyak dengan kerja, terkejar sana sini. Jadi ingat lagi pada hari itu saya punya kelas dari 7 pagi sampai 10 pagi, direct terus, 2 kelas yang berbeza. Jadi selalunya sebelum saya ke tempat kerja, saya akan bersarapan dahulu di rumah. Jadi pagi itu saya bersarapan di rumah jam biasa, dan sampai di sekolah 7 pagi itu terus saya ke kelas di tingkat 2, saya kelas di tingkat 2, dan pada mulanya waktu kelas 7 hingga 8.20 itu saya masih okey lagi, maksudnya perut pun tidak meragam, saya masih okey lagi, mampu lagi mengajar macam biasa. Sehinggalah pukul 8.20 saya berpindah ke kelas sebelah, kelas saya yang kedua lah. Jadi ketika itu selepas mengajar, lepas tu bagi budak latihan, saya duduk di kerusi di meja guru tu, dan saat ataupun ketika masa menginjak ke pukul 9, saya mula rasa lain, badan rasa lain, lepas tu keluar palu sejuk. Jadi untuk menghilangkan rasa tidak senang dalam badan itu, saya berdiri, berjalan ke belakang kelas dan berusaha untuk menghilangkan rasa sakit yang mula sudah terasa di bahagian ulu hati. Jadi saya berdiri di belakang, buat membaca info yang ada di belakang, sambil murid-murid saya di kelas tu buat latihan. Jadi rasa sakit itu dia makin menyusuk di ulu hati, dan tiba-tiba saya rasa macam badan rasa ringan, tiba-tiba macam tinggal lantai dia berombak,
Lepas tu bila saya angkat kepala pandang ke depan, pandangan saya gelap cerah, gelap cerah, gelap cerah. Alamak, dalam hati itu memang sudah risau sebab terfikir akan pengsan sahaja. Jadi apa yang saya buat ialah cepat-cepat saya beritahu murid-murid itu kita teruskan buat latihan, dan saya cepat-cepat keluar dari kelas. Yang saya setkan di pikiran saya masa itu ialah saya ingin cepat sampai ke bilik guru secepat mungkin. Dan pada masa itu saya berada di tingkat 2. Jadi sepanjang untuk turun ke bawah, saya tidak tahu, tidak boleh nak ceritakan situasi ketika keadaan saya masa itu. Saya melangkah turun tangga sambil berpegang di dinding, dan tidak sedar bila sampai di bawah itu saya jalan cepat-cepat ke bilik guru. Bilik guru masa itu mungkin dalam jarak 50 meter dari kelas. Jadi sepanjang berjalan itu saya tidak henti-henti berdoa supaya saya kuat, tidak pingsan masa tengah berjalan. Sebab memang saya malu, timbul rasa malu sekiranya pingsan waktu berjalan. Jadi saya kuatkan semangat walaupun masa itu badan mula rasa lemah, rasa seram sejuk, pandangan pun memang kalau ikutkan rasa macam mau petam sahaja masa itu. Tapi saya abaikan, jalan ke bilik guru, dan masa itu bilik guru di tingkat 1. Jadi kena naik tangga lagi. Masa itu memang bibir sudah rasanya tidak tahulah sudah pucat ke macam mana. Saya tengok tangan saya sudah pucat masa itu. Jadi saya bergerak sampai di bilik guru. Saya terus duduk di kerusi saya dan terus sembamkan muka di meja, buat macam begini. Dan masa itu memang saya tarik nafas, hembus nafas, tarik nafas, hembus nafas. Dan masa itu memang sudah timbul rasa sedikit takut. Bukan apa, takut pengsan sahaja. Jadi ada biskut di atas meja dengan sebotol air mineral. Saya coba makan untuk hilangkan rasa sakit di bahagian ulu hati. Tapi susah untuk hilang. Dan kebetulan ada seorang rakan guru yang dia perasan dengan keadaan saya, dan dia suruh saya balik berehat di rumah. So, kebetulan rumah saya itu jarak dengan sekolah dalam 100 meter sahaja. Jadi selalunya ke sekolah saya berjalan kaki. Dia suruh saya balik rumah untuk berehat. Masalahnya kunci rumah, handbag di kelas. Saya memang tinggalkan handbag, buku-buku yang saya bawa sebelum tu. Tidak terfikir pun untuk bawa turun sewaktu saya turun dari kelas tu. Sebab yang ada di pikiran hanyalah untuk cepat sampai di bilik guru. Jadi rakan guru itu telah menolong saya mengambil handbag, dan saya berjalan balik ke rumah. Dan di rumah itu saya makan obat gastrik. Sebab saya ini memang seorang yang kerap terkena gastrik, tapi tidak pernahlah kena yang sangat-sangat teruk. Jadi saya tidak pernah terfikir bahawa hari itu merupakan permulaan kepada hidup saya yang akan berubah selepas itu. Dan saya memang tidak pernah terfikir. Jadi selepas makan ubat, saya berehat sekejap, dan bila rasa perut okey sikit, saya balik semula ke sekolah, ke tempat kerja, dan saya buat kerja macam biasa, seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Dan sakit di bahagian perut, di bahagian ulu hati itu pun sudah kurang sedikit selepas makan ubat. Jadi saya anggap itu adalah gastrik biasa. Dan selepas balik dari sekolah, saya ajak suami ke farmasi. Saya beli ubat yang pernah doktor di klinik bagi dengan saya, dan kebetulan ada di farmasi. Dan sebenarnya saya tidak ke klinik pun pada hari itu. Saya membeli obat di farmasi sahaja, sebab dalam pikiran saya masa itu malas mau pergi klinik, sebabnya kena beratur dalam keadaan perut yang tidak berapa selesa. Jadi selepas membeli obat, balik ke rumah macam biasa dan makan ubat macam biasa. Jadi saya anggap macam okey, gastrik biasa sahaja. Tapi tidak pernah menyangka bahawa itu adalah permulaan, akan membawa saya kepada
kehidupan yang lain selepas itu. Maksudnya kehidupan yang jauh berbeza dengan keadaan saya yang sekarang, yang sebelum itu. Sebab saya ini sebenarnya seorang yang sangat ceria, sentiasa tersenyum di tempat kerja atau di mana-mana sahaja, seorang yang suka bergurau, suka buat lawak. Jadi saya tidak pernah terfikir yang kehidupan saya selepas itu akan berubah 360 derajat, yang memang sangat-sangat berubah. Jadi untuk diceritakan itu masih sangat panjang. Jadi saya akan cerita pada hari lain, yaitu macam mana kehidupan saya berubah terus 360 derajat. Yang saya ceritakan hari ini adalah sedikit sebanyak permulaan dia sahaja, baru permulaan. Dan ketika itu saya belum tahu yang itu adalah permulaan pada saya akan terkena anxiety disorder dan panic attack. Jadi saya akan kongsi kepada rakan-rakan di luar sana kisah yang seterusnya. Dan ini adalah luahan saya, sebabnya tidak tahu apa lagi yang perlu dibuat sepanjang PKP ini. Jadi mau pendamkan pun susah. Jadi saya coba berkongsi kepada rakan-rakan di luar sana yang senasib dengan saya. Apa yang saya boleh sampaikan, kita tidak berseorangan, kita ada ramai yang hidup begini. Jadi kita bertemu lagi dalam video yang seterusnya. Dan jangan lupa subscribe, like dan share channel ini, dan tekan simbol lonceng supaya rekan-rekan di luar sana dapat mengetahui cerita saya selanjutnya. Kita jumpa lagi selepas ini. Bye. Assalamualaikum.